Ӕз Цъӕхилтӕй, мӕ ном Елдыз. Дӕ ном иронау амоны цы? Стъалы, уӕлӕрвты тӕхы. Уӕлӕрвты тӕхы. Схъуыддагмӕ кодта бындз дӕр. Дидинӕг бындзытӕ сты уыдон, йӕ бындз нӕу. Бындз дӕр стъалытӕ. О, уарзы стъалы. Мӕ фыдыфсымӕр лӕппумӕ уый стъалы хуыдта иронау. Мӕ ном мын никуы загъта. Стъалы рауай ардӕм. Уый туркаг уыди, фӕлӕ тынг хорз адӕймаг уыди. Йӕ фыдыфсымӕр бинонтӕ уыл ирон адӕмимӕ хӕццӕ уыдысты, раззоз адӕм уыдысты. Ныр мӕнӕ Хъарсы иу стыр стыр горӕт нӕу, иу гыццыл горӕт, ӕмӕ уыдоны къух уыд, ӕмӕ уырдыгӕй чи рбалыгъди, иу уылӕн дӕр хицау сси хой. Мӕ цотрӕт ӕрбынатон кодта. Стӕй уый фӕстӕ ныххӕлиу сты. Стӕй та скъола бакодта ӕмӕ уырдыгӕй чи рбацыди, уыцы лӕппутӕ уым фӕкастысты. Стӕй Туркӕн се стыр чи у, Ататюрк, уый уыцы скъола йӕхимӕ айста. Мӕ хъару нал у, зӕгъгӕ, загъта. Яна ахӕм хорз адӕм уыдысты. Ме фсин дӕр туркаг, ме фсин дӕр хорз сылгоймаг уыди. Мӕ фыдӕлтӕ дӕр Кавказы райгуырдысты. Уырдыгӕй куы рбацыдысты, уӕд тынг додой фӕкодтой. Уыцы хӕхты ма иу хатт куы федтаиккам. Фӕкуыдтой-иу, сӕ цӕссыг калдтой. Хӕхты куы федтаиккам, йӕ хотӕ уым баззадысты, мӕ фыдӕн дыууӕ хойы. Уыцы ран амардысты. Мӕнӕ мӕ фыды фсымӕры лӕппу уым уыди, Закариа Цъӕхилты. Мӕ сӕ федта. Мӕ кӕстӕр фыды хойы федта уым Гуассӕйы. Мӕ, дам, тынг фӕхъыгтӕ кодта, иу цыд ма куы акодтаин, мӕ фсымӕры куы федтаин. Фӕлӕ хъысмӕт не сси, цы бакӕн, сӕ къухы нӕ уыди. Афтӕтӕ иннӕ дӕр амарды, дыууӕ дӕр амардысты уым сӕ сывӕллӕттӕ, уым сӕ нӕ зонӕм, ӕз никуы ацыдтӕн Кавказмӕ. Цӕуинаг бӕргӕ уыдтӕн, фӕлӕ фӕрынчын дӕн. Мӕ астӕуӕй амӕлиат сыстӕн. Ӕмӕ нӕ фӕрстон, цӕуын йеддӕмӕ цӕуинаг уыдтӕн дыууӕ хатты. Мӕ зӕрдӕйы Гъеныр чи рбацыди, мӕ фыды фыд ӕмӕ йе фсымӕр уыдон дыууӕ, Ибрам ӕмӕ Хӕмӕт дыууӕ фсымӕры ба. Сӕ фыд болшевиктимӕ схӕцыдысты. Цӕй тыххӕй? Пысылмондзинады тыххӕй. Ӕмӕ сӕ фыд уым мард фӕци, махонтӕ хӕсты не рбацыдысты. Иунӕг хӕдзар дыууӕ фсымӕрмӕ цыппар хо ӕрбацыдысты. Ибрамы Мӕхӕмӕт афтӕмӕй иу заман Хъарсы иу Шурагӕлзӕгӕ иу хъӕу уым фӕцардысты. Уый фӕстӕ Бозаты ирон адӕм, хосонтӕ ӕмӕ уырдӕм слыгъдысты ирон адӕмы хуылфмӕ. Уыдон хӕсты нӕ ралыгъдысты, хӕсты разӕй рацыдысты ӕмӕ уым ӕрцардысты. Ныр фыдыхотӕй дыууӕ хосонтӕм уыди чындз, хосонтӕм чындз ацыд, иу бызартӕм, иу кодзыртӕм. Стӕй та мӕ фыды фыд дӕр нырма уый та хосонтӕй ракуырдта. Мӕ фыды мад хосонтӕй уыди. Уымӕн та ӕхсӕз чызгы уыди, мӕ фыд иунӕг лӕппу. Нӕ фыды фсымӕрӕн цыппар чызгы, уый уымӕн та йӕ бинойнаг Дзыгойтӕй уыди, Кавказӕй ӕрбахастой Рӕджау чындзы. Ӕмӕ 10 чызгӕн иунӕг ӕфсымӕр мӕ фыд уыди, Ахмӕт. Ӕндӕр Турк зӕххы махӕн таутиатӕй ничи уыд, ӕппындӕр. Нӕ хӕстӕджытӕ иууыл фӕндӕгтыл амардысты, баныгӕдтам сӕ, цӕй ныгӕд исты. Сыджытӕ къахтой мӕ иу сӕ хом цӕвӕрдтой. Йӕ ӕфсымӕримӕ ӕрбацыди мӕ фыд. Йе фсымӕр ӕндӕр ничи уыди йемӕ затӕн хӕстӕджытӕ, ӕрвадӕлтӕ. Чи уыди, уыдон ӕрбацыдысты, иннӕтӕ исты чи амарди, уыдон фӕндӕгтыл баныгӕдтой ӕмӕ ӕрбацыдысты. Зынӕй ӕрбацыдысты, тынг зынӕй, зын хъуыддаг. Фӕсмон уыдысты, куы нал ӕрбацыдаиккам, кӕсгӕ уым куы амардаиккам. Уыцы хӕхты ма иу хатт куы федтаиккам, афтӕ-иу тынг куыдтой, сӕ цӕссыг-иу калдтой. Кавказмӕ куы ацыдтӕн мӕ Таутиаты лӕппутӕ, иу иннӕмӕй дзӕбӕхдӕр афтӕ сымах хуызӕн лӕппутӕ. Афтӕ дзӕбӕх уыдысты, афтӕ дзӕбӕх. Афтӕ нӕ сбуц кодтой, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ хом баззади, мӕ афтӕмӕй ӕрбацыдтӕн. Мӕ кӕстӕр хо ма иу цыд акодта, уӕд мӕ мой рынчын уыди, мӕ зын ацыдтӕн. Уый ма иу цыд акодта, уӕд ӕмбырдӕй ацыдысты, фӕлӕ ныр ӕрмӕст Таутиаты куывды бонмӕ ацыдыстӕм, ахуыдтой нӕ. Иу асджын нӕлгоймаг дзы уыди афтӕ тынг дзӕбӕх цардхуыз. Ӕмӕ йӕ зӕнгтӕ рыстысты, ме афтӕ уӕрдонӕй ӕрбакодтой, бадгӕ уӕрдонӕй. Иууыл мӕ хъӕбыстӕ, мӕ хъӕбыстӕ, мӕ тынг дзӕбӕх уыди, ӕмбырд уыди. Ян 400 дзы уыди адӕм, 400 адӕм, афтӕ тынг дзӕбӕх, цагъдӕй, кафтӕй. Фӕнды сӕ мах чызджытӕ дыууӕ дӕр, дыууӕ чызгмӕ иу лӕппу бахатыр кӕн. Ӕмӕ, дам, уыдон дыууӕ дӕр зӕгъынц, куы ацӕуиккам ӕмӕ куы фениккам нӕ дӕдӕйы бӕстӕ, нӕ фыдӕлты бӕстӕ, куы фениккам. Тынг сӕ фӕнды бӕргӕ мӕ Нацраммӕ хистӕр чигортӕ, уый дӕр тынг фӕнды. Иронау зарджытӕ дӕр ныффыссы, йедмӕ сӕ райсы ӕмӕ сӕм хъусынц. Тынг уарзынц ахӕмтӕ. Сиӕхсты туркаг сты, ирон кӕм и. Ничи, дам, нӕ ракуырдта ма ирӕттимӕ куы баиудаиккам. Мӕн ничи уыди, ирӕттӕм нӕ цыдысты, Туркмӕ цыдысты. Фӕлӕ дзӕбӕх адӕймӕгтӕ сты, тынг хорз инсантӕ сты. Ацы чындз дӕр тынг дзӕбӕх адӕймаг. Йе лӕг ирон у, фӕлӕ ай ирон адӕмыл дӕр тыхстдӕр у, диссаг. Афтӕ уарзы, йе ног ссардта мӕй дӕр. Уӕдӕ тынг дзӕбӕх адӕймаг у. Йӕ лӕг хицау уыди мӕ уыдӕтте уыдысты ног, нырма ӕрцыдысты бӕстӕм. Азты мӕ дыууиссӕдз чындз, дам, дӕн ӕз ирӕттӕм. О. Мӕ лӕппу загъта, хом иу хӕдзар ссар, хъӕуы уа, горӕты уа, кӕцыран ӕмӕ балхӕн ӕмӕ алы аз хӕстӕджытӕ ацӕут дыууӕмӕй баззайут ӕртӕмӕй. Ӕмӕ тынг фӕцагуырдтой, фӕлӕ нын йӕ нӕ радтой. Хӕдзар куы балхӕнай, уый фӕстӕ махӕй гъер таппы зӕгъӕм, фӕлӕ дӕ уӕлӕ дын ӕй не скӕндзысты, зӕгъгӕ, загътой. Тынг мӕ фӕнды. Мӕ хӕстӕджытӕ дзы ис, мӕ фыдыхойы сывӕллӕтты ссарин. Яны бӕллын уырдӕм тынг цӕуын мӕ фӕнды. Мӕ фадат дӕр у. Фӕлӕ исчи куы нӕ уӕд иунӕгӕй куыд ацӕуон, аз ацыди, йӕ ног нӕм нал дӕн я, уый тыххӕн уӕддӕр ма ацӕуин. Мӕ сӕрыхицау амарди, уӕддӕр ацыдысты адӕм. Ӕмӕ мын зӕгъын, адӕм ӕрхуддзысты, нырма ног амарди мӕ куыд ацыди. Ныр та мастӕуӕй рынчын уыдтӕн, мӕ хойтӕ куы цыдысты, уӕд ӕмӕ нӕ афарстон, хуысгӕ кодтон. Уыцы хабар куы фехъуыстой, уӕд иу чызг дӕр ма иумӕ ног газетмӕ бацыд, уыцы чызг дӕр адон нӕ пассапорт нӕй, уыцы чызг дӕр йемӕ айста ӕмӕ уым балӕууыди. Ныр куы бацыдысты, уӕд сӕ мидӕмӕ нӕ исынц. Ӕмӕ ӕз ирон дӕн, ацы зианы тыххӕй ӕрбацыдтӕн, зӕгъгӕ, загъта. Афтӕмӕй уыцы ран, дам, загътон, ирон дӕн, уӕдӕ ма радзур дзул, цыхт, дон, дӕсионг, дам, бануадтон, нымайгӕ дӕр кӕй зыдтон, уый фӕстӕ, дам, загътон, риут ай мӕ мадмӕ радтон. Ӕмӕ мемӕ сдзырдтой, ӕмӕ семӕ куы сныхас кодтон, о, мӕнӕ цӕй дзӕбӕх ныхас кӕныс, ирон ныхас кӕныс, цӕй дзӕбӕх ирон сыл дӕ, зӕгъгӕ. Стӕй та ӕндӕр рӕм ацыд мӕ та сӕ уым бацъист кодтой ӕмӕ та афтӕмӕй дзы 15 бон баззади мӕн. Уыцы сывӕллӕтты ныгӕнгӕйӕ дӕр хом уыди, скъолайы дӕр хом уыди, иууыл бирӕ нывтӕ фервыста газетмӕ ӕмӕ сӕ дунейыл ныппырх кодтой. Мӕ зӕгъынӕй уӕ хӕрӕфырт у, иронау нӕ зоны, фӕлӕ уын уӕ абон, уӕ масты бон ӕмӕ уӕ дунейыл уӕ хабар цӕмӕй фехъусын кӕна, уый тыххӕй ӕрбацыди сымах нӕ фыдӕлты бӕстӕмӕ, зӕгъгӕ. Алцыдӕр, алцыдӕр зонӕм, нӕ хъӕбынтӕ дӕр зонӕм, нӕ уӕлибӕхтӕ зонӕм, не гъдӕутты иуылдӕр кӕнӕм. Турк стӕм, фӕлӕ мах Турк не стӕм. Нали ничиуал кӕны. Мӕ мӕнӕ нӕ чындз бирӕ куы кӕны хъӕбынтӕ. Дӕ чындзы дын акӕндзыстӕм. Уӕллӕхи, хъӕбынтӕ кӕны ирон адӕмӕй хуыздӕр. Ирон хӕринаг куы нӕ бахӕрӕм, уӕд нӕ гуыбын не фсӕды. Мах сывӕллӕттӕ мӕ сиахстӕ дӕр бирӕ нал зонынц сӕхи хӕринӕгтӕ. Фыдджынтӕ дӕм ис, мӕ мад зӕгъӕн ын зӕгъы, мӕнӕй лӕг, иннӕ. Уыдон нын зӕгъынц, ирон хӕринаг ын искӕ хъӕбынтӕ, уӕлибӕхтӕ, фыдджынтӕ, уыдӕттӕ нын искӕ. Мӕ цы сахуыр кодтон, мӕ ныр сӕхи хӕринӕгтӕ нал ӕрвӕссынц. Раст зӕгъон. Херацирон, ацыран цы ирон адӕми уыдта, мах сымахонтӕй кӕрӕдзиуыл тыхстдӕр стӕм ацыран. Иронау дзурӕм, нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ кӕнӕм, нӕ ирон кӕфтытӕ иууылдӕр дзӕбӕхдӕр. Мӕнӕн мӕ фыдыфсымӕр уыди Ибыра, Цъӕхиты Ибыра, кӕфтытӕ мӕ кӕфтытӕ. Йӕ къахфындзтыл кафтимӕ цыхуызӕн та, уый та мӕ ходыгъд. Мӕ къайы хо тынг дзӕбӕх кафыдысты, ирон гӕрзтӕ сыл дарӕстӕ. Ӕмӕ-иу куы рахызтысты, уӕд-иу сӕм адӕм ныккастысты. Ӕз дӕр дзӕбӕх кафыдтӕн, фӕлӕ не базӕронд дӕн ӕмӕ кӕцӕй. Ӕмӕ дзур зӕронд цӕмӕ сты? Фӕндырӕй? Дзӕбӕх цагътон фӕндырӕй дӕр. Фӕлӕ ирон, ирон фӕндыр, мӕнӕ аккордеон нӕ. Ирон фӕндыр. Хъазты сӕрӕй-иу лӕууыдтӕн мӕ ӕрцагътон, мӕ дзӕбӕх кафыдысты. Ерӕй бамбӕрстон, дӕ ном стъалы цӕмӕн у. Алы ран дӕр стъалы уыдтӕ, йе хъазты дӕр, йе иннӕ ран дӕр. Иу хӕйрӕггонд уыдтӕн. Бӕрӕг уыди, афтӕ иу ран нӕ лӕууыдтӕн. Мӕ мӕ фыдыфсымӕр загъта, мӕнӕ хӕйрӕг цы йӕ хонынц, уый хуызӕн цы гӕппытӕ кӕнынц. Гъеныр мӕнӕ мӕ сыхӕгтӕ уылдӕр туркаг сты. Ацы херат агъуысты 15 хӕдзары сты. Ӕмӕ дзы мӕнӕй зӕронддӕр нӕй. Ӕмӕ чи райсом мӕм рудзынг ӕрбахойынц, нӕлӕй, сылӕй куы цӕуынц куыстмӕ, уӕд се ппӕты мӕдтӕй. Ӕмӕ уыдонимӕ туркагау дзурын уыдӕн дӕр цы гӕнӕн и. Кӕрӕдзийы зонӕм, тынг бирӕ не сты, фондз, 15 хӕдзар, ӕмӕ кӕрӕдзийы зонӕм. Мӕ фыд-иу дзырдта, мӕ фыд йӕ дӕр тынг уырыссагау тынг дзӕбӕх дзырдта. Уым райгуырдысты. Фермах туркагау куы дзурӕм, уыдон та уырыссагау афтӕ дзӕбӕх дзырдтой. Хороша борса, ну хочу хой ма баззади мӕ. Ноджы дуне цыдӕртӕ дзы сахуыр дӕн мӕ аз куы ауайы, уӕд-иу ферох кӕнин санацтӕ. Ӕлгъыстытӕ дӕр зонын. Нӕ хистӕртӕ ууыл афтӕ ӕлгъыстой. Кӕрӕдзи, уӕллӕ, куы-иу быцӕу сты, уӕд-иу кӕрӕдзийӕн уыцы ныхӕстӕ кодтой. Нӕ фыдӕлтӕ-иу куы смӕсты, уӕд мах не мбарӕм, я. Мӕ цай уыдон ӕлгъыстой искӕйты, яны мӕнӕ кусджытӕ. Ӕлгъыст уый зыдтам, фӕлӕ куыд ӕлгъыст у, уый нӕ зыдтам. Уыцы ныхӕстӕ. Абоны фӕсивӕд тынг дзӕбӕх цӕрынц. Турчы дӕр нӕхи бӕстӕ. Ныр ран нӕхи бӕстӕ хонӕм, зӕй нӕхи нӕ хоны. Нӕхи бӕстӕ дӕр афтӕ сӕ цард тынг дзӕбӕх уыцы ран дӕр. Тынг дзӕбӕх. Ныр нӕ гӕде уыцы ран цы фынгтӕ саразынц, уыдон мах нӕ бафӕраздзыстӕм уыцы фынгтӕ саразын. Дунейыл уыцы фынгтыл цы нӕ уый, цы нӕ фендзынӕ, зӕххы цъарыл цыдӕриддӕр и, нывтӕн дӕхӕдӕг дӕр сӕ федтай. Уыцы фынгтӕ ам бафӕраздзыстӕм, уыдон саразын нӕ бафӕраздзыстӕм. Сӕ цӕст дзаг, я ныфсӕст, сӕ цӕст ӕфсӕст. Ысте иууылдӕр куыд аив, куыд дзӕбӕх, куыд дзӕбӕх уыдысты иууылдӕр. Тынг дзӕбӕх. Мӕ зӕрдӕ уым баззади. Кӕд ма цӕрон, уӕд ма цытӕ кӕндзынӕн. Нӕ лӕппутӕ, тынг дзӕбӕх лӕппутӕ иууылдӕр. Афтӕ нӕ хӕхтыл фӕзилын кодтой ӕнӕхъӕн бон изӕрмӕ Фыййагдонӕй ӕндӕрӕй. Кӕцыран нал федтам, ахӕм нал баз. Ӕрмӕст йӕдмӕ нӕ ацыдыстӕм, дзуарыздӕм. Уыцырдӕм уым нын нӕ бантыст, уыйас нӕ баззадыстӕм. Гена цӕ хъарӕм, хъарӕм цӕ, гена кӕнут, зӕгъгӕ сын ӕгъдӕуттӕ амонӕм. Ермах сывӕллӕттӕ иууылдӕр зонынц, иронау зоны, сывӕллӕттӕ иууылдӕр зонынц, ӕгъдӕуттӕ дӕр зонынц. Ӕмӕ туркагмӕ куы ацӕуынц, ӕмӕ адон исчи куы рбацӕуы сӕ сӕрыхицау фыдтӕ, уӕд къахыл сыстынц ӕмӕ дисӕй мӕлынц, ай цӕмӕн сыстади? Ӕмӕ махмӕ ӕгъдау у, стӕй къах-къахыл дӕр не ппарынц, ӕмӕ сӕм тынг диссаг кӕсы. Ныр сӕ хӕстӕджытӕ, сиахсы хӕстӕджытӕ мӕн куы фенынц, уӕд къах-къахыл куы аппары, уӕд ӕй фӕстӕмӕ рывӕры. Ӕмӕ зӕгъын, рӕхатмӕ кӕсут, цӕмӕн афтӕ у, сымах афтӕ бад. Нӕ, сымахмӕ ӕгъдау афтӕ у. Стӕй мӕнӕ тамако тедтӕ нӕ разы нӕ дымынц. Сиӕхстӕ дӕр афтӕ нӕ кӕнынц. Дӕсмӕй лыссӕдз аз у цасдӕр цӕуы иронау куы нӕ зоны. Дӕсмӕй дыууиссӕдз цӕуы, ӕмӕ нырма йӕ къах къахыл нал ппӕрста ӕмӕ сымахмӕ дам ӕгъдау афтӕ у зӕгъынц. Уыдон мах уынынц я, ӕмӕ уыдон дӕр мах фӕзмынынц. Афтӕ ма кӕнӕм, зӕгъгӕ.